Қазақстандықтар ұлы дала еліне саяхат атты ең ауқымды экспедицияның куәсі болады. Сапар барысында басты 6 туристік бағытты аралау көзделген. Экспедицияның мақсаты туризмді дамыту. Саяхатшылар еліміздің көрікті, тарихи, әрі тағылымдық маңызы бар аймақтарын жаяу жүріп, атпен серуендеп, велосипедпен аралайды. Ал әсерлі сәттер, тұмса табиғат бейнесі фото банкте сақталады. Еске салайық, шараның басты ақпараттық серіктестігі Хабар агенттігі. Еліміздің табиғаты ерекше, бұнда тау да, орман да, жазық дала да, көл де, өзен де бар. Сондықтан біз Қазақстанның түпкір-түпкіріне баратын Алтайдан Жібек жолына, Тянь-Шаньнан Каспиге, Сарыарқадан Алатауға дейінгі аралықты қамтитын экспедицияны ұйымдастырып жатқанымызға мақтаныш етеміз.